Molweni babukeli bePondoland Times. Sisebhizana njengangoku kwingingqi ekuthiwa kuseTevula. Ndihleli nosisi apha ozozazisa njengangoku atsho ukubana sisazocacisa ukuba sihambele ngantoni apha kuye njengokuba sijonge kwii-elections. Sisebenza ngento yobana sijonge uba urhulumente lona uyamsebenzela nomntu wasekhaya. Ezaa voti bazifaka phayana abahlali ingaba ziyabasebenzela na? Molweni sisi. Molweni bhuti. Kunjani? Ndiyaphila, unjani bhuti? Ndiyaphila. Usisi angaqale nje asichazele igama lakhe nefani. Igama lam ndinguBusiswa Sasa. So ndingusisi wala ekhaya omdala. Ndihlala nabantwana abawu-10. Okay. So bonke abantwana babhekwa kum bonke. So asinabazali. Abazali abasekho bonke futhi ngoba khona utata. So ngoku siba sihlala sodwa apha sihlala nje singabantwana. Akekho umuntu esihlala naye omdala. Xa usithi abantwana babhilonga kuwe sisi bazalwa nguwe bonke? No, abazalwa ndim bonke. Bosisi bam ababini, njengoba sibawu-3, bosisi bam ababini nabantwana bethu. So usisi wam lo mna nabantwana abawu-4. Usisi wam lo wesibini unabantwana abawu-2. Lo omncinci unomntwana oyedwa. Okay. Ndibona ke uba andikho mistaken ndibona umnyango omnye apha. Ingaba noba yi-10 nihlala kule ndlu inye. Bhuti sihlala endlini eyi-1. Nilala nonke kwalapha nenza yonke into apha. Abantwana bangakanani xa ubabala bona ngokweminyaka? Omnye una-17 years, owam wokuqala. Owesibini una-13 years. Owesithathu una-5 years. Owesine una-1 year. Babam ke apha. So okadadewethu lo omncinci oveza emvani kwam una-9 years okokuqala. Owesibini una-3 years. Lo omncinci phelela la ekhaya umntanakhe una-9 years. Unamntwana oyedwa ke. I-grant kodwa bayayifumana? Bhuti bayayifumana. Okay. Kanene i-ward councillor wakho ungubani apha? U-Ayanda Maquthu. Usengu-Ayanda Maquthu wam. Alright, enkosi sisi. Khawusicacisele sisi, njengoba ninefemeli enkulu kangaka siyabona uba nihlala endlwini enye. Ingaba impilo injani, iqhuba njani nje from day to day? Inzima bhuti impilo since sirhola imali yegrant. Ayikho ntle. Because kule mali sibhatala ngayo izinto ezininzi. Ukutya sikuthenga apha kule mali, abantwana i-transport because intsigizi kukude, sibhatala i-transport yabantwana, kwa-uniform yabantwana ithengwa kwasithi. Iinto zesikolo nje zabantwana zithengwa sithi. Nento zencwadi kanje yonke into ibhilonga kuthi. Kuwe nosisi bakho ukhona ophangelayo? Akekho ophangelayo, oyena ebeyozama akakafumani. Bengakafumani. Mna ke ndiyalithola itorho endilitholayo, but nalo because umntanam lo omdala use-high school ngoku, naye ugibela itransport, yonke into yakhe ibhatalwa ndim. Umbani ngathi awukho? Ukhona? Oh, okay. Sisi wam, phaa kurhulumente ubucingela uba wena yeyiphi eyona nto uqonda uba beningadinga uxhaso ngayo kakhulu? Bhuti into endiyicela kakhulukazi because le ndlu esihlala kuyo ayikho right for uba singahlala kuyo because xa kunetha silala usisi. Babode balala esayidini njengoba inetha nje iyanetha ukusuka xa ichitha ayichitheli ngaphandle, ichithela apha ngaphakathi. So kube manzi sikwazi uba si-shifting indlela zokulala, abanye balala ecaleni nabanye balala, siyahlukanisana njengoba masilale kanjani. Ingaba bakhona abantu abake beze bazojonga isimo nentlalo yalapha ekhaya? Ndiqubulisa ke ukusuka kwicandelo lakwa-health oonontlalontle, i-leadership yasekuhlaleni okanye nabani na osuka kurhulumente mhlawumbi kwamasipala? Hayi bhuti akekho kwamasipala nokhansela nje naye kade ke xelelwa indima yala ekhaya ingeyo msebenzi wala ekhaya kuphela, ikhona neminye imizi but akasondeli, ugqibela ngoba eyazi nje imizi enengxaki uba umzi wakwabani nowakwabani kodwa akasondeli. Sekudala futhi exelelwa angene ebukhanseleni abuyaphuma engenzanga nto. Ngukhansela omnye lo noba kungena omnye ukhansela phinde atshintshe kuphinde kungene omnye? Beke kwangena uTata uMaquthu. uTata uMaquthu wahlala for 5 years babe bamphinda, wahlala futhi njena engesondeli nje kwalapha. Kwaba ngizoba ngumonwabisi ofana, hayi akakwazi kena la ekhaya.
waphuma naye kwaphindela uMaquthu. Isengumaquthu ke nangoku. Ubuye wasesihlalweni futhi kodwa akasondeli. Okay. Imake kuba khona ezanhlanganiso zidla ngokubanjwa nabahlali zichotshelwe ngukhansela ukuzo accounta ngezinto azenzileyo ave nezidingo zabantu. Akayibambe lo nhlanganiso nibe khona nekhalazi. Yes, uyeza. Ayibhale futhi athi ayinzo ihambisa. Kusho ukuthuleka nje kanjalo. Akho nqubela phambili iqhubekayo. Akaze kube khona akho nqubela phambili iqhubekayo. Kuyenzeka xa kuthe kwanetha ke kuyenzeka kufika umuntu lapha ekuhlaleni njengomama la ngezantsi kuyenzeka afike athi uzosibheka uba silala kanje silele kanjani. Njengoba kude kwafika ubhuti waphaya ubhuti Roni wathi ndithi manizonibheka since kule ngxaki ebekuyo kwafika wabona kumanzi nomnye umama apha wafika ngale mini kanye kunethayo wafika wabona enhlalweni ihleli yayiyo. Uba ungadlulisa amazwi kukhansela njengangoku lo uphetheyo ngoku ngesimo sakho kwenu ungathini? Ndiyakalela uba ndiwudlulise umyalezo noba ke imiyalezo kudala ekuxelelwa uba unemizi efana uba uyayijonga. Ndiyacela into yobana loko exelelwa uba umzi wala ekhaya uyile ngxaki uyiyo asinabazali uyayazi uba sinabazali. Siyamcela uba akakenze ngendlela eyiyo because akasondeli. Hayi akasondeli Nkosi yam ndiyaxoka akasondeli. Uyaya kona kusibonda kungena ama-meeting kungena yonke into athi uzoyidlulisa iripoti udlule kuqhubeka kube nje. Umasipala ke naye unalo uxanduva lokubana ancedise abantu abanjengani apha ekhayeni. Kuye umyalezo okanye into ongayicela kuyo okanye into onganqwenela uba akwenzele yona ingaba yintoni? Hayi ndicela nje Nkosi yam uba akhona amandla uba angase indlu ibe khona because bona kuzobuya imvula eziserious ngoku. Ndiyacela uba ibikhona noba into engcane engayindlu ukuthi singafike sizimele kuyo xa kunetha. Le ndicelayo. Xa kunetha impahla iye ibe njani? Ndiyaqonda uba lokuba khona izinto ezimoshalayo uthe abanye baye bayolala emadongeni ngoba kaloku iyachonza indlu ngaphakathi. Hayi eli cala ke lona eli. Hayi kumotshala kakhulu ngoba noma netafula kumotshakele yonke into nje umosha. Uba ungangena nangoku ungabona nje uba kundlebe kanjani. Senze kancama namalapho ndawo yeke kwathenga. Yabona nathatha indwangu ezi zamafestile ndidlala itafula uba makwazi uba itafula mayibe right inganethwa noba ndifake amalaphu apha ngaphansi. Ukutya kona kuhlale njani ngoba ndiyacima into ezinjengeflawa neemilimili. Iflawa ke yona ke siyifakaza khona umgqomo sofaka kula. Khona umgqomo omnqanda sisifake into ezibamanzi sisifake emgqomeni sibe sesivala ngesiciko sebhodo. So lena ke indlu xa kunetha iyanetha nje xa ichitha so nansi ilantika apha iyanetha yonke nje le ndawo xa ukuthi sibeke uthayela njengobhekile nalapha naphaya iyanetha nje konke ayike apha yonke le ndawo. Yonke le ndawo izawubaza apha ubona apha amanzi angena iyabonakala angena lapha yonke le ndawo nje iyanetha nje kuba manzi nje yonke le ndawo le. Njengoba ubhekile kumanzi abomi eli xa kunetha. Lana kuthi nifihla kuyo ukutya Naku sifaka sifakela khona ukutya. so lena kakhulu yabona. Okay. Ndiyabona uba likhitshi ke eli sisi ixesha elinintsi. Khawusibonise indawo enilala kuyo. Indawo esilala kuyo bhotile. So apha yabona iyanetha yonke le ndawo. Njengoba ubhekile apha iyanetha yonke. So xa silala mna apho ndilala khona ndilala apha. Abantwana balala apha. Xa ngabana kunetha kuyafuna uba ndishifte mna ndiye lena ndilala nabantwana abawu-3 apha kweli cala. Funa ndishifte ndiye le. Uba kuyanetha naphaya funa sizame indlela zoba sishifte apha sizolala apha kule ndawo. Sincame siwuvale kumnyango lo sendlale apha nje. Ndizama ukujonga kuba ndibona ibhedi inye andiboni iziphontshi ezipakishiweyo. Nazi iziphontshi. Oh, okay. Iziphontshi ezi eninilale kuzo. Uke nansi ke ujonge nombane lo. Okay. Selingakanani ixesha sesinihlala apha ekhaya? Hayi kudala bhuti.
Nizalelwe apha. Sizalule apha, abazali bashiya sihlala. Abantwana bayafunda bonke Eh, aba-PH yofunda. Bonke bayafunda, akho ongafundi. Sithi sibathathu uthi masingafundiyo, sesibamababini. Okay. Nam. Niphele kweziphi iklasi? Naphile grade 9. Osesibakho bona? Ophela grade 8. Ah. Omnye ophela 10. Alright. Yes. Okay, enkosi kakhulu Mrs.